Oˇ kaˬ lo nyiˇ nyi chehˇ taˉ leh, Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Hpawˇ lawˉ hpehꞈ lehˬ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo shu maˇ yawˆ yaꞈ. Yawˇ Gaˍliˍlehˇ lo gaˬ htaˇ, oˇ kaˬ ve chaw hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ htaꞈ g'a mawˬ taˉ leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ kuiˬ Kaˍnaˆ hk'aˆ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw yawˇ ve yaˇ paˍ naˬ chehˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ shiˍ leh, law taˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ geh k'ai leh, yawˇ ve yaˇ paˍ naˬ jaˇ ve htaꞈ ca gu na-e laˇ tuˬ lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui anˇ tuˬ htaꞈ maˇ mawˬ ceh, maˇ yonˍ taˍ ve ngaˬ shiˍ-a. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh a ciˉ laˬ laˇ. Ngaˬ yaˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, K'ai loˬ. Nawˬ yaˇ maˇ suh-aˬ. Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oꞈ-e chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ hto piˇ ve, Nawˬ yaˇ maˇ suh taˍ law. Yawˇ yaˇ taˍ na la ve awˬ yanˇ na nyi piˇ leh, Aˉ nyi suh g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ htaˇ taˍ na la ve. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Nawˬ yaˇ maˇ suh. Maꞈ poˍ lonˉ leh yehˬ k'a yaˇ hui yonˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ laˬ htaˇ te ve anˇ tuˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ. Yeˍsuˆ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ Jawˇmawˇ chaw naˬ chaw gawˬ, lawˬ lehꞈ paˍ leh hkui luˬ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Yoˬ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e te ve pa taw, bon hoˉ bon naˬ hui yawˇ htaꞈ canˇ jaˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai sheˍ.